Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩũmenyethye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Na ĩndĩ nĩenda kũthokya vaa ũvilinginĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, tũneenanie kwĩsĩla 23915 na ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, wambĩe na Ndeto TV, twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi kauntinĩ ya Makueni kũweta mayĩsa ĩtĩkĩla mũtitũ wa Ndei yoswe nĩ kaunti ya Taita Taveta. Ũla ũnaĩ seneta mwolote Sylvia Kasanga kũtũla mũtĩ Ruto aiweta ta ũtathĩnĩkĩĩte ũiiti. Silikalĩ, kanisa na makundi kĩvathũkany'o kũkũlw'a matetheesye ene nthĩ na lĩu. Na twĩ na livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza, Doctor Alfred Nganga Mutua. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa nĩ kana ngusanĩsyo katĩkatĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti mũtũi ya Taita Taveta nĩsyambĩĩe kwosa mũkondo ũngĩ, na ũũ nĩ ĩtina wa ma MCA kauta ma mbunge ya kaunti ya Makueni matongoew'e nĩ mũnini wa spika na ũla o ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Mũtitũ wa Ndei, Francis Mulwa, mavikĩĩa na kũweta kana kaunti ya Makueni ndĩĩtĩkĩla kaunti ya Taita Taveta kwosa kĩsio kya Mũtitũ wa Ndei kĩtw'ĩke kyoo. Aa meweta kana kaunti ya Taita Taveta yĩmantha ithokoo na mayĩsa ĩtĩkĩla Makueni kũvenwa kĩsio kĩu na kĩla Taita Taveta ĩvanĩĩe kũmbany'a koti mwaka ũũ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwaneena na ma MCA aa na atũmbanĩsye livoti. Mũnini wa spika mbungenĩ ya Makueni na ĩngĩ MCA wa ward ya Mũtitũ wa Ndei, Francis Mulwa Mwania, mwene kĩvĩla wa kamitii ĩla yĩũkony'a maũndũ ma mĩao mbungenĩ ya Makueni na ĩngĩ MCA wa Ĩlĩma Jonathan Mũthoka, Francis Mũtuku Wendew'a Mwĩte Mũso, MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba, ĩngĩ e chairman wa Wiper Makueni, MCA Katumo wa ward ya Thange. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV myakonĩ ya mbunge ya Makueni, aa nĩmatũla mũtĩ kaunti ya Taita Taveta kwa kĩla meũkĩta ta kĩthelya kya kwenda kũtũnga kĩsio kĩla kĩkwete soko wa Mũtitũ wa Ndei ta kya kaunti ĩsu mũtũi, na ũũ nĩ ĩtina wa matĩsya kuma kaunti ĩsu ya Taita Taveta na ĩla ĩvanĩĩe kũmbany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Ũmũnthĩ na matukũ asu mathelile, nĩtwĩthĩĩte na ũsengy'o mũnene mũno vyũ kwona kaunti ya Taita Taveta ĩtindavya na Makueni, o na angĩ nĩmavikie kwasya nĩmekũete andũ ma kwosany'a koti Mũtitũ wa Ndei. Myaka ya tene mũno, nũndũ nĩ kansala vandũ va myaka 10, MCA vandũ va myaka 10, no ũseo maelewe kana kuma tene koti wa Ngũlya, Kĩlaguni, kũndũ kw'onthe nĩwĩthĩĩte kũkolanasya. Na ta anengiwe nĩ Masakũ, ataendeea na kũkolany'a, no ũmũnthĩ nĩwĩthĩĩte kũkolanasya. Kũu nenda ũkũlya legitimacy yamo na vala mekunya ũwasya ũsu, anyie nenda ũmeo, ũndũ tĩiteaa nzika, maikakinye Mũtitũ wa Ndei, atĩ ĩkathĩnanie. Na ũla ũkũmea makinye Mũtitũ wa Ndei, methe meyũmbanĩtye. Nũndũ vaa vai mũthanga woswa, we have the governor here, we have the speaker, we have everybody. O naitũ twĩ aũme. Na no ũseo makaelewa ta inyie chairman wa Legal Affairs Committee kana legislation vaa Makueni. Mĩao nĩ kĩndũ kya vata mũno, na ti ithyĩ tũnambĩĩe kũandĩka mĩao. Tũnamĩthĩie yaandĩkiwe kuma 1963 ĩvinda ya Kenyatta. Manyani yambĩĩwe Kenyatta, na aĩ na ngei, na vaingwa mũthenya ũmwe andũ ma Taita Taveta mathandĩka anywhere. Na nũseo makaelewa, etha ve na issue maĩle kũatĩĩa the right structures. Ti kũthi ũkua clerks moke kwĩta vau, masya mambĩĩe kwosa koti ona vai twĩsĩ under what kind of rules. MCA ũla wĩ vaa mbungenĩ ĩno nĩwe Deputy Speaker wa Makueni, aumĩte Mũtitũ wa Ndei, na ndanesa kwĩthĩa asakũĩtwe Mũtitũ wa Ndei, na aĩsa kwĩthĩa kĩ sehemu kyake kĩtw'ĩke Taita Taveta. Andũ ma Taita Taveta meyũmbanĩsye, masyoke kwoo, mekale kwoo, na ethĩwa ĩtingwa koti, meyũmĩanĩsye. Mbunge ya andũ 15 maĩle ũtũthĩny'a. Ithyĩ twĩ andũ mbunge ya andũ 48. O ĩngĩ, ma MCA nĩmevĩta kana mayĩtĩkĩla kaunti ĩsu mũtũi kũmbany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, na vala maweta kana mũvaka katĩ wa kaunti ii syelĩ wĩ ũsĩnĩ wa Tsavo, mũnini wa spika akĩkũlya kaunti ĩno mũtũi yĩekane na matĩsya ala matonya kũothothea kaũ katĩ wa kaunti syelĩ, na vatili yake kũatĩĩa mĩao na ripoti ĩla ĩnĩũnenganwe nĩ mbunge ya Senate. Kwoou ngewa ĩsu ya Taita Taveta measya Mũtoni is part of their territory, which is not. The county commissioner wa Makueni nowe ũranĩaa mpaka Tsavo River. Naitũ ta atongoi ma Makueni twasya, nũndũ nĩmeenda kwĩka provocation, na twĩsa kwĩtĩkĩla. Mamanye kana even the National Land Commission, which are independent commissions, no isort that. We feel provocation ĩsu nĩtonya ũtuma andũ maitũ na Ataita ala twĩ o ndũũ, tũtonya ĩthwa na some conflict, kana andũ maitũ makesa kũemanwa. Nye my prayer is andũ maatĩĩe the right channels, na Kenya yĩnasolwa yu, Districts and Provinces Act nĩ very clear. Nĩenda ũmea kana vatingwa inzi o na ũmwe nĩnengetwe mandate nĩ mbunge ya Makueni woswe nĩ Taita Taveta. Mũvaka witũ o na ndwĩ vaa Tsavo River, wĩ Manyani. Na twenda kwĩa andũ ma Taita Taveta meyũmbany'e yu nũndũ ĩtwoka. Vaingwa sumuni mosa, kana vatingwa ĩtambya ya kĩtheka mosa ya Makueni. Ithyĩ twĩ na ngavana witũ na nĩtwĩtĩkĩlanile kana ta mbunge ya Makueni, kyumwa kyu kyũkĩte twĩ Mũtitũ wa Ndei, na twĩenda tũkomanĩa namo vu nĩ kana matũtavye kĩtheka kyoo kyume kwasya kĩ Mũtitũ wa Ndei kĩva. Ũũ ũka kavinda kavũthũ ĩtina wa ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũleana na kaunti ya Taita Taveta kwasya Mũtitũ wa Ndei nĩ soko woo na ũtongoi wa kaunti ĩsu ya Taita kũtangaasa kana nĩmetha makĩkolany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Kyalo, na ĩndĩ nĩ kumana na kĩu vala ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior wavikie na kwĩtha ayandĩka mũtandaonĩ wake kana ũmũnthĩ nĩwakomana na nzama ya magavana ĩũlũ wa ngusanĩsyo isu sya mũvaka katĩ wa Taita Taveta na Makueni, vala Mutula ũkwasya kana nĩ kĩkalo kĩla kyatongoew'a nĩ Ken Lusaka, ũla nĩwe ngavana wa Bungoma, na kyavikwa nĩ ngavana wa kaunti ya Taita Taveta, ũla nĩ Andrew Mwadime, na wa Kwale, Fatuma Achani, vala methaa maineenanĩsya maũndũ asu nĩ nzikaĩonĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a ĩũlũ wa ngusanĩsyo isu sya kĩtheka na mũno mũno sya mũvaka mũno vaya Mũtitũ wa Ndei. Twĩkwatye maũndũ nĩmakwaĩla, na ĩndĩ twĩtiana na isu tũlike maũndũ meũkonia ũiiti, vala ũla ũnaĩ seneta mwoloote nĩ kyama kya Wiper Mwandu Sylvia Kasanga nĩwaweta kana ve na kĩmako kĩnene kwona moalyũku maingĩ ala President William Ruto ũnathanaa ĩvindanĩ ya kambeini maendee na kwĩanĩw'a sekitanĩ kĩvathũkany'o ateo ngalĩkonĩ ya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ no kĩvindu kya ngokomi. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi TV, Mwandu Kasanga nĩwaweta kana ũnaĩ wĩkwatyo wa ene nthĩ aingĩ kana President Ruto anaĩle kũthũkũmĩthya mawatho ma kwaĩlya ũiiti ta kyo kĩndũ kya mbee kuma alika ovisinĩ, nĩkwĩthĩwa kwa myaka mbingĩ sekita ĩĩ yĩthĩĩtwe na maũalyũku maingĩ ala meenda itho ya vakuvĩ ya President. Nake Benjamin Mwaka nĩwe wekala nthĩ na Kasanga na atũmbanĩsya ĩlivoti. Ũla ũnaĩ seneta mwoloote nĩ Wiper mbungenĩ mbĩtu Mwandu Sylvia Kasanga nũkũlya President William Ruto eke mũsitalĩ wa mbee kwĩanĩsya mawatho kũkonya kwaĩlw'a kwa sekta ya ũiiti o ta ũndũ wathanaa ĩvindanĩ ya kampeini, katĩ wa mawatho maingĩ ala meanĩĩtw'e kana makilĩĩlye kwĩanĩw'a nĩ silikalĩ kwa oyu me ungu wa sekta ya ũseseei, kĩsomo, ũĩmi, ũkwati, mwaki na lato, ateo ngalĩkonĩ ya ũiiti ve na kĩnini kana o na vathei kya kũtanĩa kũkonya ũtonyekanu wa moalyũku ala mathanawa kũkũsĩĩwa sektanĩ ĩĩ na mĩtũkĩ. Ĩla mekaa siasa, maithi round na maitwĩa kana nĩkũkwĩthĩa na universal health care cover within the first 100 days. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ manatwathimie. Na tũkwĩkũlya ĩ, syĩndũ isyo sikoka ĩndĩĩ? O na ĩmapromisĩte ĩla yĩtawa Health Commission, nĩ kana mandakĩtalĩ maeke kwĩw'a saa syonthe me aathirĩke mũno. Na ĩ silikalĩ nĩ lasima yu twambĩĩe kwĩkĩa pressure. Twĩkĩe pressure kwa magavana, twĩkĩe pressure kwa ma MP, twĩkĩe pressure kwa maseneta maitũ, nĩ kana pressure ĩsu yambate ĩkavike kwa national government, nĩ kana ma release. Mwambĩĩonĩ wa silikalĩ, myei ya mũthya no mwaka mũvĩtu na mwambĩĩo no mwaka ũũ, vethĩĩtwe mũsukumo wa kwĩkya nza mawalany'o maingĩ ma ũsumbĩ mũvĩtu ma kwololosya ũkwati na ngalama ya mĩkalĩle ya ene nthĩ, kuma kwa mauta, mũtu na oyu sitima. Mwandu Sylvia Kasanga eweta ethĩwa ve na mawalany'o manaĩ vo sektanĩ ya ũiiti mayaĩlĩte ũkitwa, nĩkwĩthĩwa kwa myaka kauta ũiiti wĩthĩĩtwe na itau nene na nĩwaĩle ũmanthĩwa ndawa ya kũtwaa. No kyumwanĩ kĩvĩtu vanaĩ na nzeke ĩũlũ wa ĩvango ya kũvetangwa kwa mũvango wa amwaitũ kũtetheka wa Linda Mama. Na nyie ngũelewa vala meenda ũthi, nĩngũelewa ĩsavu yĩla maendee ũkũna, mayasya tumyei syĩndũ ithi, mabila aa extra me kwa silikalĩ. Na Linda Mama ĩtaĩle kũsiw'a ta subsidy, ta kĩndũ kya ũtetheesya. Aiee, Ĩno nĩ a right towards women health, maternal health. Na nĩ kĩndũ important, na kĩtethetye iveti mbingĩ mũno. Amami matethekete mũno nĩ kĩndũ kĩĩ, na in fact kyaĩle kwongelewa na kĩexpandiwa. Na at any one time, ona mai roll out ĩla yĩtawa universal health care, maĩle kũ protect rights isu sya amami at all times. Nũndũ kusema kweli, twĩona andũ aingĩ mũno meũkũũya mĩsyĩnĩ, wĩthĩa mate na full access na mayĩ na capacity, in financial capacity ya kwĩtethya amami. Kavindanĩ kake ĩla ũnaĩ Seneta Mwolote na oyu ta mũtaalamu wa ũtongoi maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ, eweta silikalĩ sya kaunti syo nĩ mbinĩĩku mũno mĩvangonĩ ya kwaĩlya ũiiti, ũla nĩ ũthũkũmi mũtiũkye. Kĩoo kĩla kĩte na kĩvathũkany'o na athũkũmi sektanĩ sya ũiiti ala meĩkwatya silikalĩ ya oyu nĩ kũminana na mathĩna aa kwa kũseũvya nzama ya ũiiti, yaani Health Service Commission. Kĩmwe kĩnene mũno kwa side ya governors kĩna thĩna kwa health nĩ ndawa iteanĩtye masivitalĩnĩ. Na reason yĩthĩawa kwĩtha mbesa ila syumaa kwa national government syũkĩte kwa county, wĩthĩe county nĩ kũ expend on maũndũ ma health iteanĩtye. Ũtĩthĩa saa syonthe me behind schedule ya kũĩva KEMSA, nũndũ KEMSA nĩyo main institution vala magavana county syosaa ndawa. So ũtĩthĩa many counties syĩna arrears. Number two, nĩwĩte magavana mayĩĩa mũno nĩ issue ĩno ya managed equipment scheme. Ala machines syaetiwe ila nene nene, machines syaetiwe nene sya kwĩka diagnostics kwa counties. Project yenyewe nĩ project nzeo, lakini ũtĩthĩa kwa county imwe mbe vatingwa capacity ya ũrun machine isu. Number three biggest challenge nĩ mandakĩtalĩ. Ũtĩthĩa county yĩasya ĩtĩ kũ afford mandakĩtalĩ. Again, nũndũ mbesa ĩtĩ kũkasianĩtye. Na mandakĩtalĩ nũndũ mena a lot of challenges, na isu nĩngũkoweta. Ũtĩthĩa namo matienda mawĩa ma county nũndũ mew'a mateũsũvĩwa. I've interacted a lot with doctors, clinic officers, nurses, aya kwa mental health nĩ interacted na psychologists, and I can tell you, na community health workers na community volunteer workers, nĩ interacted namo onthe. Na kĩndũ kĩla kĩnene kyumĩlaa nĩ kwĩtha masilahi moo maisiasw'a. Mandakĩtalĩ na ala maandĩkĩtwe kwa county ũtĩthĩa ona vatingwa system ya mo kũ grow, ũtĩthĩa nũkwata promotion. Twĩna wĩa mwingĩ kwa health sector. Na the sooner government ĩno yaĩle kwambĩĩa kũneenea maũndũ asu, the better. Na ta mũtaalamu maũndũnĩ ma ũima mwaĩlu wa ilĩko, yaani mental health, Mwandu Sylvia Kasanga nĩwathuthya ene nthĩ meyũmbany'e kwa myei kauta mwaka ũũ kwĩthĩwa mwongo mũnango no kana kũvikĩĩa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Wĩkwatyo ne ũmwe, maũndũ vau mbee nĩmekwaĩla. Yu mĩvuko yitũ nĩ lasima tũlikye moko deeper. Ĩmaanisha nĩtwĩtha na a tough first, twasye first quarter, tũisisya quarter ĩno kuma mwai ũũ mpaka mwai wa kana, kana twasye o the first 6 months, nĩkwĩtha syĩ vinya mũno kwa Akenya. Tũvesa tũla tũnini twĩ natw'o tũsũvĩe, tũsũvĩe na tũyĩka only syĩndũ ila important, na tũikwatĩlĩla mbesa, tũi save a little, a little, a little, mpaka ĩla tũkumĩla, that is, twaumĩla myei ĩsu yavĩta. Government nĩkũtwĩa twĩtha na myei yĩana ũndũ ũna yĩkwĩtha yĩ vinya, lakini tũka tumĩle. Kwoou our hope nĩ kana nĩmakũna masavu moo nesa. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Ben, na ĩndĩ nĩ ũthuthyo mũseo kuma kwa Mwandu Kasanga kana mbesa ila wĩ nasyo mavinda nĩmatonya kwĩtha me momũ kwa myei kauta vakuvĩ thanthatũ. Kwoou sũvĩa kĩla kĩnini wĩ nakyo. Na twĩ o maũndũnĩ meũkonea ũiiti, nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ vaa Kenya, KMPDU, nĩyatĩĩsya mũkomo ũla yĩvanĩĩe kwambĩĩsya kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kũsukumĩĩa silikalĩ yĩanĩsye wĩw'ano ũla meetĩkĩlanile wa mwaka wa 2017, 2022, kwĩanana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩno ya KMPDU, Doctor David Atela, nĩ kana mosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũnengane mwanya wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a mbeange na mũvĩa wa ũiiti vamwe na komitii yĩ mwanya ya ũiiti nthĩnĩ wa nzama ya magavana. Lina Mũsangi nũkũelesya. Baada ya kupatiana ile notisi mnamo tarehe 28, tumekuwa na mazungumzo na serikali ya county ambao umesimamiwa na ule kamati ya Labour katika baraza la magavana na pia kamati ya health, baraza la gavana, pamoja na wizara la afya. Na pia tuliona jana wakati rais alikuwa akizungumza na wanahabari, alinukia ile mambo yetu ya CBA, akieleza kuwa kuna ile goodwill ya kuitekeleza. Kwa hivyo katika ile mazungumzo tuliomba siku 60 ili serikali za ugatuzi na national wa implement in total hii maktaba ya CBA na waitekeleze jinsi koti ilivyoamuru ule mwaka wa 2021 mwezi wa 8 tarehe 28. Kwa hivyo tulionelea kuwa jinsi wananchi wanahitaji matibabu na wananchi wanahitaji madaktari wa kuwa hospitalini, tuliamua kufanya ile kitu inaitwa Aya, na ĩndĩ livoti ĩsu nĩ mũvĩtũkano vanini. Lina, nũendee na ũtũmbanĩsya yo, nĩngũkũnengeleelye yo kwa wĩthĩanu. Ĩndĩ twamba ũsonga mbee na maũvoo angĩ meũkonia lĩu. Mbee wa ene nthĩ 300 kuma kĩsionĩ kya Kakululo, kĩla kĩ wodinĩ ya Ngutani, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Kitui, nĩmatetheka na lĩu wa mbemba na mboso kuma kwĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Optiven Foundation. Kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ, George Wachiuru, nĩ kana mavathĩte kaunti 23 na ila ivinyĩĩtwe mũno nĩ nzaa kũnyaĩĩkĩw'a lĩu wa ũtethyo, vala wakũlya makundi angĩ, makanisa o ũndũ ũmwe na silikalĩ kwosa mwolooto ũsu wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na lĩu ĩvindanĩ yĩĩ nzaa yĩkinyĩĩte mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ĩlenge ũndũ meana. Ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ na ĩla ĩseũvĩtw'e kuma ngwatanĩonĩ kĩvathũkany'o sya viasala ya Optiven nĩyavikie kũtambũka kĩsionĩ kya Kakululo kĩla kĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa syũa vaa kauntinĩ ya Kitui kũnengane ũtethyo wa lĩu kwa ene nthĩ na mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Ikundi ii nĩyanengane lĩu kwa mĩsyĩ mbee wa 300 vala makwata lĩu mũthemba wa mbemba na mboso. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ikundi ii George Wachiuri nĩwawete kana ikundi ii iseũvĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya ene viasala kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtetheesya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, vala maendee na kũtetheesya Akenya kũkitana na nzaa ĩla ĩvũĩlĩte isio mbingĩ, vala kaunti 23 na ila ivinyĩĩtwe nĩ nzaa nĩsyo mambĩte kwinenge mwanya wa mbee wa kũnyaĩĩkya lĩu. Hapa tumeleta karibu magunia 200 na kitu, na tunaangalia kama zitatosha. Zisipotosha, tutarudi kwa duka, tulete zingine. Tumeleta maharagwe, tumeleta mahindi, na tumeleta vitu zingine kwa wazee. Kwa hivyo tuko hapa, sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu kuwa hapa Kakululo, na tutakuja tena na tena, kwa sababu Optiven ni kumaanisha optimizing ventures. Sisi ni watu wa kupeana. Siku ya kawaida tunafanyanga tu kazi ya kuuza properties, lakini hiyo sio kazi tu. Kazi yetu, ile pesa tunatengeneza, tunapeana. Wachiuri nĩwaweta kana ikundi ii nĩmavikĩaa kũsomethya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe, vala amanyĩw'a mbee wa 30 kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kakululo maendee kũsoma ungu wa ikundi ii ya Optiven. Tunaangalia katika hii data sana ya National Drought Management Authority, tunaangalia ile data na tunaangalia ni kaunti gani sana ziko na shida kabisa. Katika ripoti ya Disemba tuliangalia tukaona Samburu wako na shida sana, tukaangalia Kieni kulikuwa na shida sana, Kajiado kule Purko kulikuwa na shida sana, na pia tukaona hii zone ya Mwingi pia kuna shida, na tunaangalia, hatuwezi kwenda mahali pote Kenya mzima, lakini tunafanya kama sampling, na ndio hapa tunafanya appeal kwa watu wengine, makampuni zingine pale. Tuko na makampuni karibu 1.7 million. Tunawaambia Optiven Foundation imekuja hapa Mwingi, na we unaenda kaunti gani? Na sisi zote tukifanya pamoja, na pia serikali inafanya kazi yake. Tuko na Assistant County Commissioner here, pia amepledge wataleta msaada, na sote tukifanya kitu kidogo kidogo kidogo, tutafikia Wakenya hao milioni 6 ambao wako na janga la njaa. O kavindanĩ kau nake mũnini wa County Commissioner kuma kĩsionĩ kya Miwani Sub-County Pius Njeru nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ kũkwata mbau makundi aya no kana kũtetheesya ene nthĩ isionĩ ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ nzaa, na mũno kavindanĩ kaa kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle. October, November rains here in Mwingi West have failed totally. I would appreciate what Optiven today has done to assist the government interventions that had been put in place. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala matetheka na lĩu ũyũ mayĩelesya ũtanu ĩtina wa kũkwata lĩu, o na kwĩthĩa amwe mate na wĩkwatyo wa kana nĩmeũkwata kya kwĩkĩa ungu wa mbau. Nĩw'a ũtanu mũnene mũno nũndũ nyie nĩnakwata lĩu. Oyu ona nĩthi mũsyĩ nĩsembe nĩngekĩe syana lĩu. Twĩ na ũtanu mũnene nũndũ mũsyĩ wakwa suo vai nagĩwa, na ngũneena ũu nĩkĩa Ngai ũla wĩ thayũ. Ndinekĩa mbisũ iko kĩndũ kya mbee, na nĩ na ũtanu mũnene mũno Agnes nĩũngamĩte vu. Nĩnasye nĩ mũvea mũno masilĩka angĩ moke matwĩke ata ũu watwĩka, watwĩka nesa vyũ, nũndũ nyie syana syĩ sya kaũgĩa, na nyie neethĩa nĩngũka kwĩka ata kwĩtĩka. Kwoou nĩnasye mũvea mũno, ĩ nene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Livoti yake Onesi ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siitwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe seva yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 078070 9900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Saa 2 sya wĩoo itielye ndatĩka 5. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a ĩthĩnĩkĩe mũnyao kwa kwĩnza silanga na mĩnanda isionĩ ila nũmũ ta nzĩa ĩmwe ya kũketha kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a ũmwe wa ũvoo mũseo kuma kũya Ilovi, Reverend Wambua, na vala ĩngĩ wenda silikalĩ, makanisa na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũkwatĩanĩa kwĩtaana makili ma ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ nzaa. Aneenea ovisinĩ wa Kivu wa Ũsũeni kũya Sĩkũrũ, Kĩtui kya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Kĩtui, kavinda kala wanengane lĩu wa ũtethyo wa kĩmanza kya silingi milioni 2.3 kwa mbee wa ene nthĩ 3,000. Lina Mũsangi nũvikie Ũsũeni, na yĩva nĩ ngewa yake. Nzaa no iendee kũmavinyĩĩa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na vala silikalĩ ya katĩ iendee na ũkũlw'a ĩkĩĩthye nĩyenzĩa ene nthĩ mĩnanda nĩ kenda kũmina thĩna ũũ wa nzaa. Ũu nĩ kumana na mbua kua ĩte mbeanu. Reverend Eutychus Wambua nĩ pastor kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala wakũlya silikalĩ ĩkwate mbau ene nthĩ ma kĩsio kya Mwingi ya Ĩũlũ kwa kũmanyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo na ala methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kumana na nzaa. Nĩ kũlilikana andũ maitũ ala methĩĩtwe me na nzaa mbingĩ, na kwambĩĩa ĩoo nĩnũkie kũũ Mwingi North, na ĩoo nĩnĩnenganie lĩu kwa andũ kana kwa mĩsyĩ karibu 1,200. Na ũmũnthĩ nĩnanengane lĩu, na nĩtũendee kũnengane lĩu vaa, ũla tũtonya ũnenge karibu andũ 1,300. Wambua aneena kavindanĩ kala etwaĩsye ĩseso ya kũaa lĩu wa ũtethyo kũĩ ekali ma Ũsũeni wodinĩ ya Sĩkũrũ. Kwĩanana nake nĩ kana anavanie kũaa lĩu ũũ kwa andũ 400, ala akũũ, o vamwe na ala mavinyĩĩe vyũ. Ĩndĩ ekali aa meyumĩlya mbee wa 3,100, kĩĩ kĩkwonany'a kana ve na vata wa silikalĩ, mashirika mate ma kĩsilikalĩ, makanisa, o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũmatethya ene nthĩ aa. Nĩ kau nĩ kwĩthĩa nĩnĩsĩ kana katika nthĩ yitũ ya Kenya ũyu andũ mena nzaa mbingĩ, mĩsyĩ mbingĩ nĩkũkoma ĩte na lĩu, na syana mbingĩ nĩsyĩkũkoma syĩte na lĩu. O ĩvinda yĩla ngũka vaa mũsyĩ, nũka vaa na andũ makũka maingĩ ala mena vata wa lĩu. Yu nĩwakũlya silikalĩ yĩnze ekali aa mĩnanda o vamwe na kũmanyaĩĩkĩsya fertilizer nĩ kenda ekali aa mekone na ũĩmi wa kũnyithya, nĩkwĩthĩwa mbua yĩthĩĩtwe ĩte kwĩana kwa ilungu yĩasa. Kũlya silikalĩ yitũ ya Kenya na andũ ala me na ũtonyi wĩthĩe no tũtetheesye andũ maitũ, nĩkwĩthĩa andũ maitũ me na nzaa nene na nzaa mbingĩ. No ngwendeea kũkũlya silikalĩ nĩ kenda ethĩwa nĩvatonyeka menze ndovoi karibu kĩla vandũ, nĩ kenda twĩthĩe na kĩw'ũ kĩanu, nĩ kenda andũ maitũ aa, nĩkwĩthĩa mbua ĩla twĩ nayo ti mbeanu, wĩthĩe no matonye kũtũmĩa kĩw'ũ kĩu kũvanda malĩu ta mboka na malĩu ala angĩ ala matonya ũmatetheesya ĩvinda yĩla mbua yeethĩwa nini. Ene nthĩ aa matethekie na mũtu wa ngima, mũsele, sukalĩ, mauta ma kũya, mũtu wa nganũ, o vamwe na mĩthemba ĩngĩ ya malĩu. Hakuna shida ya mvua, haijanyesha vizuri, chakula hatujapanda vizuri kwa sababu ya kukosa mbegu. Mbaya zaidi, tunafurahia sana, tena tunarudisha shukurani. Tunaona ni miujiza ya Mungu tu, juu hata kama kuna njaa, leo tutaenda kulala leo na kesho tutakuwa na furaha juu hata watoto watakula leo na kesho watashiba. Inafaa kutuletea miradi. Unajua, akituletea miradi tofauti tofauti, tunaweza fanya na kujisaidia hata kupitia kwa shamba na brand mingi ya tofauti tofauti. Shule kwanza, watoto wako na shida sana. Hata wengine walifanya vibaya juu mtoto anaweza soma na saa 7 hakuna kitu yenye amekula, hakuna lunch, nyumbani amelala vibaya, hakuna chakula. Najua akili yake ikirudi tu, ikikumbuka tu chakula, hata hawezi akasoma. Hata kenye mwalimu anafundisha hawezi akashika. Juu ya njaa. Kuma Ũsũeni, wodinĩ ya Sĩkũrũ Mwingi ya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi, na nĩw'o ve na vata wa kũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe, nũndũ malĩu meo mũũndanĩ kũngĩ kwĩna ua nũkwona ku Mwingi matasya kana mele kwona mbua tene mũno. Kwoou ketha wĩ na ũtonyi, no ũkavikĩĩa na kũtethya. Ti nginya silikalĩ ĩkesa kwĩyumĩlya ĩkatethya. Kwĩ andũ nĩsĩ me na ũtonyi matonya kũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe. Twĩsonga na mbee, na ũmũnthĩ nĩw'o tũkũnengelelya ngewa ya mũthya ĩũlũ wa maũndũ ala manakĩtĩkĩte mwaka wa 2022. O tondũ nakwathie ĩyoo, ũmũnthĩ twĩ na ngewa yake Alfred Mutua. Kwĩkala silikalĩnĩ kwĩ mũyo. Mũyo ũũ nĩwĩw'ĩkĩte nĩ imwe sya ndongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Twĩneenea ndongoi ii tũyĩsa kũlwa nĩ Doctor Alfred Nganga Mutua, na ũla nĩwe wĩthĩĩtwe ngavana kwa myaka 10 kauntinĩ ya Masakũ. Mutua o ĩngĩ aĩ mũneeni wa silikalĩ ungu wa ũtongoi wa mũtũtia president wa katatũ Mwai Kibaki kuma mwakanĩ wa 2002 nginya 2012, na o tondũ naũtavya nĩ kana Mutua kuma vu nĩwatw'ĩkie ngavana wa kaunti ya Masakũ kwa myaka 10 kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka mũvĩtu. Mutua nĩwatangasie kwĩtya ũsumbĩ, ĩndĩ aũngamya ndoto ĩsu alika Azimio kũmũkũnĩa Raila Odinga maleve, ĩndĩ ĩtina atw'a makanda na kũlika kambinĩ ya Kenya Kwanza, na vala ĩtina wa ũsakũani na President William Ruto kũsinda, Mutua akwata mwanya wa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwatũmanyĩsya ngewa ya mũndũ ũũ wa sinema, na ũla we mwene wasyaa kana mũndũ wa sinema ndathelaa. Syaĩĩsya. Kũu twendee na kwĩna mwaka wa 2022, nthĩ ya Kenya nĩnakwatie ũtongoi mweũ ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũnatwaĩwe, na amwe ma atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ meethĩa ngalĩko ya ũsindi, kũu angĩ maiketha vathei. Katĩ wa ala manathaũkie kalata koo nesa na meethĩa ngalĩko ya ũsindi nĩ avo Doctor Alfred Nganga Mutua. Naomba tufunge macho tuombe. Baba Mwenyezi, tumekupa shukrani hivi leo. Doctor Alfred Mutua asyaĩtwe Ũkamba wa Mwala Masii na akasomea masukulunĩ na imanyĩsyonĩ sya vaa nthĩ ya Kenya na ingĩ sya nthĩ sya nza maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye na ũandĩki wa maũvoo. O na wĩ vo, kumana na woni wake wa kwaĩlya kaunti ya Masakũ na maũndũ maingĩ ala ũnakũnĩte kwaĩlya sula wa Masakũ, ethĩĩtwe endekete nĩ andũ aingĩ, na amwe makamũtw'ĩĩa ĩsyĩtwa mũndũ wa sinema. Nĩ wa sinema nũndũ nĩkaa syĩndũ andũ mataaonaa metho. Kuma asya wa sinema nĩw'o na wĩmanya kana mũndũ wa sinema ndathelaa, aumaa ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ. Ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, nĩwakwatie ĩvuso ya kũthũkũma vakuvĩ na mũsumbĩ ũsu kuma mweinĩ wa 6 mwaka wa 2002 nginya mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2012 ta mũneeni wa silikalĩ. Kuma vau, ĩtina wa katiba ka 2010 kũseũvw'a na silikalĩ sya mũtiũũko syambĩlĩĩlw'a na ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a, Doctor Alfred Mutua aĩ ũmwe katĩ wa magavana 47 ala matanĩie ũtongoi wa kaunti. Doctor Alfred Nganga Mutua, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County. O na wĩ o vo, ĩvindanĩ ya mbee Mutua ndaaĩthw'a kĩthitũ na kũlika ovisinĩ, aĩ ungu wa kyama kya Wiper, ungu wa ũtongoi wake Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩndĩ esa kũsetũka na kwambĩĩsya kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap, vala woosie ũsindi kwa ĩvinda ya kelĩ e ungu wa kyama kyu kya Maendeleo Chap Chap, na ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ ta mũtongoi wa kyama kĩĩ, ethĩĩtwe ndaweta ena ndoto ya kwĩsa ũsumbĩka nthĩ ya Kenya. Nũndũ wasisya andũ Kenya yonthe measya nĩ Mutua no vaa kwitũ matuma ũmena. Nĩ kana maa mambenda, Kenya yonthe mamanye nĩmambendete, o namo mangũnĩe kula nĩtw'ĩke mũsumbĩ, nĩete kĩvendela kya ũsumbĩ vaa kwitũ kyaĩle kũka na Paul Ngei. Ngai tuma vaa wĩoo, ũtũathime twĩĩnũka, ũtũnenge mũuo, na ũitũnenga wendo, na ũitũnenga wĩa tũthũkũme nesa na wendo waku. Kumana na ĩtambya yake ya kũsetũka kyamanĩ kya Wiper, Mutua ethĩĩtwe na ũthũ wa kĩũteti na atongoi aingĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩndĩ akakwatĩĩa mũũngamo wake. Ĩtũmũthiwe ta mbai. It's very serious. Si siasa, ni very serious. Tithela tene. Kũu tiasya ĩ, Kalonzo vaa wendie Azimio asyoka ĩ, mbai ya Mũkamba ĩmwewe aendie e weka. Ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene, kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩnaĩ ungu wa mwavuli wa Azimio, Ĩndĩ Mũtũa asemba kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, kwa kĩla ũnaeleasya kana vainaĩ na umĩlu na kwelekela ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wake mũsumbĩ wa oyu Doctor William Ruto. Mavũthya Mũtũa, mayũsũngĩa valũa sitũ, mavũthya Kalonzo, nũndũ meona ve vandũ tũkathi. Meona yu Mũkamba nĩ mũndũ wa kũĩĩa andũ angĩ ve vandũ tũkathi. Tenda ũmĩa kana watũvũthya, naitũ ta mbaĩ ya Mũkamba tiivũthaw'a, nĩtũũmwony'a. Vata witũ nĩ tũkwate maendeeo, na tikwata maendeeo ti nthĩ wa silikalĩ. Tiitonya kwasya Raila akasinda. Ndasindĩtwe mala maingĩ ayasya nũkũsinda. Akasindwa ĩngĩ tĩthi va? Kwoou eka nĩsyĩme ngalĩ ĩno, angĩ masyĩme ngalĩ ĩsu, nĩtwĩsĩ kana ũla ũkũsinda Mũkamba e silikalĩnĩ. Tũtũmĩe ũĩ, ũsu nĩ ũĩ mwingĩ mũno. Vaa Mũtũa ndanaavĩtya masavu make, ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto, na ũla ũnambĩĩisye ũsumbĩ wake mwakanĩ ũũ, kũmwoloota kũlika mwanyanĩ wa minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Minister for Foreign Affairs and Foreign and Diaspora Affairs, the Honorable Alfred Mutua. Mutua nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala malikile nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu ya Doctor William Ruto, ethĩwa e ũmwe katĩ wa atongoi ala manalikile silikalĩnĩ ĩsu kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na mimi nitamewasikiza sauti yao niweze kuwahudumia. Ulinichagua niwahudumie wananchi. Nimeuliza wananchi, nimewahudumia kwa muda, na makũlya Sanzu, ũndũ nĩmathũkũmie myaka ĩno yonthe, mameneaa kyaũ? Ngai namakũlya ĩndĩ, ĩmwe namakoseie mandekee na ndikũmanenga ngoo mbololo mandekee Yeova Ngai. Nũndũ nonaa nĩmamenie. Makũlw'a masya no andũ angĩ makatia mwana ũũ woo mathũkũmĩie mũno. Ndyĩsĩ namakoseie ata Mwĩai Yesũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Aminaa ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o we? Aya, nĩwew'a Mũtũa yasya, mũndũ wa sinema ndathelaa, nawe nĩ wa sinema umaa ĩno akathi ĩla ĩngĩ. Kwoou Mũtũa masavu make ma siasa nĩwĩsĩ ũmakũna nesa. Ũndũ kuma e mũneeni wa silikalĩ, ngavana myaka 10, na yu nũsu e nthĩnĩ wa silikalĩ nene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Dan, na twĩsyokea ĩla ngewa nĩnonengelelye ĩũlũ wa mũkomo wa matakĩtalĩ nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ vaa Kenya, KMPDU, nĩyatĩĩsya mũkomo ũla yĩvanĩe kwambĩĩa kwĩ ũnĩ kũsukumĩĩa silikalĩ yĩanĩsye wĩw'ano ũla meetĩkĩlanile wa mwaka wa 2017, 2022. Kwĩanana na mwandĩki mũnene wa KMPDU, Doctor David Atela, nĩ kana mosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũnengane mwanya wa kũtwaĩĩsw'a kwa ũneenany'a mbeange na mũvĩa wa ũiiti vamwe na komitii yĩ mwanya nzamanĩ ya magavana. Lina Mũsangi nĩwavĩvĩthya ĩ ngewa. Matakĩtalĩ nĩmakuĩsye mũkomo woo, na ũla waĩlĩte kwambĩĩa kwĩ ũnĩ wa katano, ĩtina wa ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o vala manatishĩte kũawa mĩio yoo ya wĩa, wethwa mawendekethyo moo mayaanĩsw'a. We are just evoking the Article 41 of the Constitution to force the government and to force the employers to sit with us and bargain, because strikes and industrial actions are the cornerstone of bargaining. Sila kwĩ mwandĩki mũnene wa Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, kana KMPDU, Davji Atela, nĩmaweta kana kĩĩ nĩ kũnenga mwanya ũneenany'a. Ya kuwa jinsi wananchi wanahitaji matibabu na wananchi wanahitaji madaktari wa kuwa hospitalini, tuliamua kufanya ile kitu inaitwa ku-extend olive branch on the third way of dialogue, ili kukuwe na hii ma discussion ile itahakikisha kuwa zile ambao tunahitaji katika hii maktaba, ile ambayo italeta madaktari katika hospitali za county na hospitali za umma, ambayo italeta madawa katika hospitali, ambayo itahakikisha kuwa mwananchi akienda hospitalini haangamie, bali anapata matibabu jinsi anavyotakikana. Oneenea maovisinĩ moo, Atela nĩwaeleisye kana silikalĩ nĩyonanĩtye vitii wa kũanĩsya mawendekethyo aa mbee wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ matavikĩte. Kwa hivyo tumekubaliana na serikali ya ugatuzi na serikali ya national kuwa after 60 days, inapo tarehe 5 Machi mwaka huu, watakuwa wametekeleza vipengele vyote vya ule maktaba, na pia tutakuwa tumeanza ile kuzungumza kwa maktaba ambayo inafuatilia. Na hiyo kubaliano ambayo tutakuwa nayo pia itawekwa katika ile tunaita koti, kwa sababu ilikuwa ni court documents, na pia kuna amri wa mahakama ambayo ilikuwa inasema lazima itekelezwe. Kwa hivyo tunasema mgomo ambao unafaa uanze kesho umeahirishwa hadi hii mazungumzo ama hii siku 60 ziishe, ndio tuone kuwa ni serikali itekeleza jinsi walivyotuahidi ama hawajatekeleza. Kwa hivyo tunaweza endelea na mgomo vile tulivyopanga, na pia kuwaweka katika ile contempt of court, ingawa ikiwa hawatakuwa wametekeleza. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe yĩ ũneenanĩanĩ na minista mũveani wa ũiiti Susan Wafula, kamitii ka magavana ka ũiiti, na kala ka athũkũmi nzikayonĩ sya kũanĩsya mawendekethyo aa ma matakĩtalĩ. Baada ya kupatiana ile notisi mnamo tarehe 28, tumekuwa na mazungumzo na serikali ya kaunti ambao umesimamiwa na ule kamati ya Labour katika baraza la magavana na pia kamati ya health, baraza la gavana, pamoja na wizara la afya. Na pia tuliona jana wakati rais alikuwa akizungumza na wanahabari, alinukia ile mambo yetu ya CBA, akieleza kuwa kuna ile goodwill ya kuitekeleza. Kwa hivyo katika ile mazungumzo tuliomba siku 60 ili serikali za ugatuzi na national wa implement in total hii mkataba ya CBA na waitekeleze jinsi koti ilivyoamuru ule mwaka wa 2021 mwezi wa 8 tarehe 28. Amwe ma mawendekethyo moo na ala mawetetwe ta kwĩthĩa makuĩtwe ĩvinda yĩasa matemeanĩsya nĩ vamwe na kwongelwa kwa mĩsaala, kũandĩkwa kwa asomi ala maminĩte masukulu, kwongelangwa kwa mĩio ya ũthũkũmi o vamwe na mawendekethyo angĩ. Most definitely, there needs to be harmonizations in the operations of the counties. And I know that by the time that these issues were happening in the Meru County, a number of the residents could not get the most needed services as efficient as it ought to be. Because, as it's always say, that when the two bulls are fighting or the two bulls are struggling, what suffers most is the grass. If the assemblies do not approve the budgets and not approve the plans that are put by the executives in the county, particularly like in Meru, then it means that the people of Meru will go to the hospitals and not get drugs. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ nĩwavikie na kũvũthĩĩsya vanene ĩtambya ya ngwatanĩo ya mawokili vaa nthĩ yitũ ya Kenya, Law Society of Kenya, na ĩla kwĩ wa kwambĩlĩlya ĩnawetie kana kĩnandũ kya CDF kĩendete ũvathũkanu na mĩao na nĩkyaĩle ũvyaĩwa ĩtheka. Kĩmilũ ewete kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩtethasya syana kuma mĩsyĩ ĩla ĩte na ũkwati kũsoma, na vai kĩtumi o na kĩmwe kyaĩle ũvetangwa, na vala wakũlya nzama ĩno ya LSK ĩkwatĩĩe kũsila makoani ĩndĩ ti kwenda kũminana na syana sya ngya. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ livota witũ kuma isionĩ isu sya Kaiti. Kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩlĩonĩ mbunge kyake kya Kaiti, kĩsio kya Ĩkalyonĩ, mũyumbe Joshua Kĩmilũ nĩwakany'a ngwatanĩo ya asomi ma mĩao vaa Kenya, LSK, kana Law Society of Kenya, ĩũlũ wa ũneeni wayo kyumwanĩ kĩĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, na vala ĩnawetete kana kĩnandũ kya CDF nĩ ũvathũkanu na mĩao na kwoou nĩkyaĩlĩte ũvetangwa. Mũyumbe akenda ngwatanĩo ĩno ĩmanye kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩsomethetye mwana wa ngya kwĩsĩla basarĩ na kũkĩvetanga nĩ kũmina wĩkwatyo wa syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla ĩte na ũkwati nesa kũũngamĩa kĩsomo. Na shida nyingi sana. Na saa hii, pesa ya CDF imeanza kukuja. Na mimi nataka kupatia wanafunzi wakifungua mashule, bursary. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa LSK, zip up your mouth and keep off from CDF. CDF inasaidia wananchi, si ya mbunge. CDF haisaidii Kĩmilũ, inasaidia watu. Lakini mimi kutembea na kuongea kusema, "Oh, CDF, endeni kotini," kwani sisi hatujui koti? Hata sisi tunakutania hapo. Kwa sababu hiyo pesa inasaidia wananchi. Kuna watu, unajua kuna watu ambao wamesoma na wao hawataki wengine wasome, wanataka waende wakalime kwao. Sisi hatutakubali hiyo. Hii pesa inasaidia watu. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na corona, kuko na shida. Najua hii Christmas watoto wale walikuja kwangu walikuwa more than 200. Wote wanataka fees, fees, fees. Na mimi nitawasomesha. Kwa hiyo mwezi ni ameambata nini? Na hapa ni mwezi wa mimi syana ngomba ni. Nũndũ mũnandũngie syana na isomie. O ĩngĩ Kĩmilũ nĩwendaa asyai kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti maiye ngoo mũnene nũndũ kĩnandũ kya CDF nĩkĩlekilw'e na yu matukũ 24 yĩla syana syĩkwĩtha isyoka sukulu kana kũvingũa sukulu, nũkwĩtha ndanengane basarĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kaiti. Nĩenda kwasya kana mbesa sya CDF nĩsyambĩĩie kũka, na nĩnĩsĩ kwĩ na mathĩna maingĩ sana kwa asyai nũndũ kũnaĩ nzaa, mbua yu yona ĩ kũndũ kwingĩ, na kwĩ na mathĩna. Na nĩenda kwasya kana mbesa isu nitũtethasya mũno kwondũ wa mwene nthĩ, ti mbesa sya ambunge. Na nĩenda kwasya mbesa isu nĩtũũnengane bursary. Andũ makwa, nĩngũmwĩa bursary tũkũnengane, na tũyaka masukulu, Na isu nĩ mbesa itaĩle ũlikĩw'a siasa, na ĩtũkwenda syana isome, na ĩtũkwenda twake masukulu, twĩthe na masukulu maseo, nũndũ mbesa isu iyũka ũtethya mũmbunge, syũka ũtethya mwene nthĩ ũla wa kawaida. Na ikekĩwa public participation vaa, ikaneenewa CDF, nĩw'o ũmanya kana mbesa isu nitethasya wona syakũnĩwa yĩana kwa yĩana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kaiti, kaunti ya Makueni. Twa maũvoo meũkonia kĩsomo nĩ kana mwĩĩtu ũmwe kuma Malili kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩlome Ũkamba wa Makueni kwa ĩsyĩtwa Evelyn Kanini nĩwendee kwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũĩva ndĩvi ya sukulu ya mwĩĩtu wake ũla ũsomeaa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Maseno mwaka wa mbee. Kũvikĩĩa vu, mwĩĩtu ũũ eelesya kana mataĩtwe ngili mbee wa 50 ila syaĩlĩte kũĩvwa matukũ 9 mwei ũũ nĩ kana kũtetheesya mwana ũũ kwĩka mũtiani na kũendeea na masomo, vala waumbũla kana kumana na wĩa wake wa kĩvalũa ndatonya kũĩva mbesa isu. Daniel Mwongela nĩwoneenie na mwĩĩtu ũũ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Yu nĩ na twana tũna, kaa neko kakũũ, na ve kangĩ kaendete form 3, nako kataĩtwe mbesa mbingĩ, mbĩkakw'e kataĩtwe ngili 40, na nĩ na twana twongĩ twĩ primary. Kana kala kakũũ, na nũnye mwĩĩtu nĩ weka, ũla ũmbatĩe e form 2, na ala angĩ nĩ syana syĩ primary. Na naisya kana mũsyĩ ũsu kwitũ nũnye wĩkwatw'e nĩ weka, na ngema kũsoma, twĩ thĩna mũno nĩkwĩthĩwa nani nĩsomaa na bidii, o nĩsĩ kana nyie ngavĩndũa mũsyĩ ũsu witũ. Na Evelyn nĩ mũsyai wa syana inya kuma Malili, Ũkamba wa Makueni, na vilingi wa maũvoo ausĩtwe nĩ kwĩmakĩa kũnene, nĩwaelesya kana mwana wake mũkũũ wa mwĩĩtu Sarah Mbeneka avĩtie mũtiani wa form 4 sukulunĩ wa Mũkameni na akwata ĩvuso ya kũlika kĩmanyĩsyonĩ kya Maseno University, ũndũ ũndũmũlasimĩthya kũkova mbesa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũseũvya group sya WhatsApp. Anenthiwe eetwa sukulu, University ya Maseno, na nĩnatatie o ta mũsyai vala ndonya ona kũtw'ĩka ndaĩ na mbesa na ndineena wĩa, namũtwaa o sukulu aripoti, na weethĩa nakũnĩwa simũ nĩ alimũ kũ sukulu membĩa menda mwana ũsu aĩve fees wake nĩ kana atonye ũregister course na ĩvingũa portal ya sukulu. Na kũvika vuvu nĩmanthĩte ũtethyo o ũndũ ndonya, ngaĩwa, ngathi o kwa atongoi, ngathi o kwa MP, ngathi o kwa ngavana, ngathi kwa MCA, ngathi kwa women rep, na ngathi o kwa andũ angĩ, lakini ndyaaĩsa ũkwata ũtethyo wa mwana wakwa. Ũndũ wĩ o vo, ĩtina wa Sarah Mbeneka kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Maseno, savalĩ yake ya kĩsomo yĩthĩĩtwe na maũmũ kyondo mwĩtaa. Mũsyai wake ndalasimĩka kũthoosya syĩndũ syonthe sya nyũmba na malĩ yonthe ĩla maĩ nayo, ĩndĩ kĩthito kyake kĩyaavota. Vu nĩnatatie ũndũ ndonya mwana wakwa ethi sukulu, navikĩa kũseũvya group kwa WhatsApp, yaema kwĩsya ũfaulu. Na ĩla noonie yĩna faulu na mwana nĩnendaa athi sukulu, navikĩa kũta syĩndũ syakwa sya nyũmba, lakini weethĩa syĩna na fees ũla wa mwana wendekaa. Isu no mbesa sya kũmũĩvya o nyũmba na sya kũmũmanthĩa o kondolo na tũmasilio, na masilio ma kũua. Weethĩa yu fees ndĩnakwatĩlaa, na weethĩa noona thĩna. Kwoou mbika ya vu nĩwe ngwendaa mũndetheesye. Yu ndelekelya metho kwa atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũĩva ndĩvi ĩsu ya sukulu, vala kũvikĩa vu mataĩtwe ngili mbee wa 60, na syana ingĩ ila syĩ masukulunĩ ma sekondalĩ o siendee na ĩsĩla nzĩanĩ ĩsu ya kũtawa ndĩvi sya sukulu, ũndũ ũla yu mũio ũũ ũendee na ũmũema. Oyu nĩ na twana tũna, kaa neko kakũũ, na ve kangĩ kaendete form 3, nako kataĩtwe mbesa mbingĩ, mbĩkakw'e kataĩtwe ngili 40. Nĩ na twana twongĩ twĩ primary. Nĩkũlasya kwa andũ ala mamina kwona vata wakwa na vata wa mwana wakwa, mũndũ ũla w'onthe ũkwenda kũmbikĩa kwa msaada wowote, no atũmĩe paybill yakwa. Wĩthi kwa Lipa na M-Pesa, wende business number 247247, wende account number ĩla nĩ namba yakwa ya simũ, 0769020210. Kya ũmakya mũno nĩ kana ethĩwa Sarah Mbeneka, ũla nĩ mũmanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kyu kya Maseno, ndetetheka, nĩvatonyeka ndoto yake ya kwĩsa ũtetheesya mũsyĩ ũũ na kũwũkĩlya kuma ũkyanĩ ĩkaema kwĩanĩa, na inae make kũtilĩla savalĩ ya kĩsomo. Tũkweleswa nĩw'o nĩneekie KCSE na navĩta na neetwa Maseno University na nathi nadimitiwa nde na mbesa na in the process twakwatwa mbesa nini o sya kũendeea o nĩ school, lakini twavika vandũ twemewa, twaewa nĩ mbesa sya kũendeea na sukulu. Yu vala nĩĩ nĩ mũtae mbesa mbingĩ, 55,000 nĩ mũtae, na nĩ sukulu nĩthĩwe ndisoma na mathĩna, mũsyai wakwa nde na uwezo wa kũnzomethya. Na alafu ĩla wendaa ku kwa atongoi asu nazunguka o nĩ nake, Na apart from kũthi kwa atongoi asu, nĩtwendie kũndũ kwingĩ kũngĩ mũno kwa well wishers, ala andũ matwathĩa, lakini asa kwĩthwa kwĩna ũtethyo twakwata. Ĩlũ kwa atongoi onthe, o ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Aya, na ĩndĩ nĩkwatya yu mwaitũ ũsu nũkũtetheka, ketha nĩwĩw'a kĩĩo kyake, na wĩ wa, kana ti lasima ũketha wĩ mũndũ wa siasa nĩ kenda ũtethye mũndũ. Kwĩ andũ matethasya mate ma siasa, kwĩ makundi kĩvathũkany'o, foundation itethasya syana kũsoma. Atongoi ma Makueni kĩũlũ kwenyu, twambĩe na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kĩlome, Engineer Thaddeus Nzambia, na ĩndĩ twĩũka nthĩnĩ wa seneta wa kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Dan Kitonga Maanzo, Gavana Mutula Kilonzo Junior, katĩkatĩ wa atongoi onthe mũno ma Makueni, thĩna ũsu ve vata mũketha nĩmwaũthĩnĩkĩa. Na yu nĩamba kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩnzyokethetye oyu mĩtũkĩ na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Ipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sisi. Nataka ugali. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa syana syĩ mĩsyĩnĩ ũthyũmũonĩ o mwaasa kumana na kũvinga sukulu, asyai nĩmendeka kũkony'a syana syoo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ta mathaũ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana syĩnalikĩlĩĩla mĩtuo ĩla ĩtaĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa mũnene wa kambuni wa Desa Creatives, Simon Musafiri, na ũla waelesya kana ve na vata wa syana kũkũnw'a maũndũnĩ ala matonya kũsiuna. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose na ĩlivoti. Kavindanĩ kaa syana syĩendee na mũthũmũo ĩtina wa kũtanĩa masikũkũ, asyai aingĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendee na kwĩkony'a syana syoo na maũndũ kĩvathũkany'o ta kwina, maũndũ ma fashion na kũsũnga. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana syĩnalikĩlĩĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. Ĩkundi ya EM Africa na yĩla yĩkonasya na maũndũ ma modeling nĩyĩkwatĩanĩte na makundi kĩvathũkany'o mevo aini, designers na andũ ma kũseũvya nzw'ĩĩ kĩeleelonĩ kya kũkĩlya amũika na syana nini kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ. So in EM Africa Academy, we also try, with the modeling coach, we try to create, it's a one way to create job opportunities because apparently most youths don't know what to do with their talents. So we are glad that parents take time to bring their kids to the school so that they can be able to know what they can do in future. It also creates confidence in kids, public speaking, and also we can see that today we are having a partnership. Okay, I won't call it a partnership, but more of a collaboration with other artists in the industry, such as Nessa Creation, who is a designer, and Studio Bella Bella, who has offered us this place to shoot and also is a photographer. So with how kids, in fact, this during the holidays, since kids are out from school, we can be able to, it's good to be able to take our kids to places so that they can be able to develop in their talents, we can be able to coach them in what they want to do. O na ũu wĩ vo, Simon Msafiri, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ii, nĩũkũelesya kana ve na waĩlu wa amũika na syana kũtũmĩa mĩtandao ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmeyendeesya kwa nzĩa kĩvathũkany'o. It's good to invest so much on your talent and gift. That's what I did. I didn't know what to do with my life at some point. So when I got into this art and invested my time in it and my passion and everything, it has bore so many fruits. So I usually like to emphasize on my fellow young people that they should really, like, invest in their gifts and in their talents, because at some point it usually brings some very good fruits in their lives, especially for us young people. So it's good to, like, check on yourself, uangalie uko na kipaji gani. If you are a musician, if you can draw, just invest in that art, give it your all, give it your passion, give it everything. Yeah, it's usually difficult, kutakuwa na challenges, but as you go on doing it and believing in yourself, even other people will also believe in what you're doing, and you'll see some good fruits actually. Okay, most of my clients wengi, they're from Kenya, especially outside Mombasa, 'cause most of my work mi humarket sana online, on Instagram and other social media. So Beatrice Atieno nũkũelesya kana nĩwambĩĩsye maũndũ ma kwanakavya aka kwa kũmaseũvya nzw'ĩĩ kwa nzĩa ya mĩtandaonĩ, vala wĩkĩaa visa mĩtandaonĩ na kũkwata makastoma. So mimi kazi yangu naifanya, I'm good in creative, like, copy paste. I can copy what you want and I do it exactly how you want it. And then nafanya Mombasa to Nairobi, but I live in Diani. I'm based in Diani. I don't have a salon yet, but God willing, nitakuwa nayo. Nafanya freelance online, door to door. You just book from my page. I have a page in Instagram, Betty Hairstylist K. On YouTube, Betty Hairstylist. Facebook, Betty Hairstylist. EM Africa has really nurtured me to be a good model, and now I can say my passion for modeling is complete. I love fashion because it's my passion. So I would really like to encourage people who are out there and you want to model, you can register with EM Models so that you can do your modeling course, and it pays, of course, because if you get job for modeling or shoots, for commercial shoots, you get paid for that, and it will be a good opportunity for youth out there. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nzama ya maminista nĩyĩtwaĩĩsye ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ kauta kũya Nanyuki kauntinĩ ya Laikipia, ũmbano ũla ũkua mĩthenya ĩna. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmavika ũmbanonĩ ũsu masaanĩ ma ĩ ya mawĩoo, na vala ũmũnthĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi masaanĩ ma kwakya nĩwe ũtongoesye kĩkalo kya mbee. Amwe katĩ wa maũndũ ala meĩkwatĩwa ũneenanĩw'a nĩ ũndũ wa kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle. Tweteele twĩw'e kwambĩĩa ũnĩ methĩwa maineenea kyaũ. We can create a common understanding of what is going on. Mean that we cannot. Advisors, principal secretaries, office. We all play a crucial role in securing the implementation of the Kenya Kwanza's plan, as will be captured through the medium-term plan of 2023-2027. This is the essence of delivering as one. The success of these first 5 years will depend on how we collectively confront the constraints we are likely to face. We will also be required to synergize as we pursue and compete for limited resources, with innovation and well-informed investment being key solutions. As you will note from the program, it is 3 days of back-to-back sessions. With the people of Kenya holding high expectations, we are called upon to deliver now, and therefore the sense of urgency is palpable. I look forward to the deliberations and outcomes of this retreat, and in particular, the development of an innovative work plan to drive our vision to fruition. Na ĩndĩ kĩla President ũkũneena kwĩ ũnĩ na Rigathi Gachagua na aneeni ala angĩ ũmbanonĩ ũsu wa mĩthenya ĩna kũya Nanyuki, nĩtwĩthĩa twĩkwete nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo kwambĩĩa ũnĩ kũsonga na mbee nginya ũmbano ũsu ũvike mũthya. Na twĩminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo nĩ kana enda tũlike yu kauntinĩ ya Masakũ, vala ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya taxi Masakũ yakũlya mĩvĩa ya ũsesei kauntinĩ ĩno ya Masakũ ĩkasya ĩkanda na kũmetana na mbũlĩli ila ikwete ũmavithũkĩa masaanĩ ma ũtukũ na kũmavena ngalĩ syoo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya taxi mũsyĩnĩ wa Masakũ, Obadia Calvas, ũla ĩngĩ wenda atongoi ala manasakũiwe kwĩanĩsya watho woo wa kwaĩlya ũthũkũmi. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Obadia Calvas ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwasya syĩko sya ũvithũkĩi wa atwai ma ngalĩ sya taxi nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno na kũlikĩla ũthũkũmi woo na kũlya mavisaa ma volisi kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũmetaana. Ĩĩ, syĩko sya ũng'endilĩ iinamba kũthela. Ndeleva sitũ ĩsyũmĩw'a, na syaũmĩw'a o tũkaripoti kũla kwĩ relevant authority. Na no tweteele matũkwete moko, no andũ amwe ona customer sitũ, nũndũ ĩla vavika andũ maitũ kũũmĩw'a, na mũndũ ũsu eendete wĩanĩ kũmanthĩa andũ make na kũtethya o mwana mwene nthĩ ũla ũngĩ katika services ila tũkũnaa, na ndwĩthĩa mũndũ ũsu nĩwaũmĩw'a, nĩtwaripoti na action iithi o mbola mbola. Thĩa nĩmalikĩla na nĩtwathũkũma namo moko, nĩtwathũkũma na ĩmwe. Wĩseĩthya ngewa ya security ya andũ ma taxi nĩyetha yĩ o vandũ, nũndũ yu ona aingĩ nĩmeũkĩa, ona angĩ nĩmeũkola wĩa ũsu wa taxi nũndũ wa wĩko ũsu wa ũng'endilĩ. Ti ũu w'oka, Calvas nĩwendaa atwai aa ma ngalĩ sya taxi kwĩthĩwa me metho nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kwĩvathana na alũsani ala meũtũmĩa nzĩa sya kyati kũvenana mbesa. Nĩasya conning nĩyingĩvie, ndeleva sitũ sya taxi nĩsyũkua andũ na ivanga syĩmaĩva na M-Pesa. Na mũndũ ĩla waĩva M-Pesa ndaũkũlya nĩ fulani fulani, ndũmwĩa ĩĩ na immediately nda cancel. Na kwĩ andũ angĩ meũkũna o simũ ũkesa ĩthĩa yani, conning men nĩmaingĩvie nũndũ wa kwĩtha cases sya conning, ve andũ maitũ meũkoniwa na mbesa, ũkethĩa mũndũ nĩwakũnĩwa simũ, nĩweewa ve mũwau wĩ vana wake aĩle kwĩka ũna. Kwoou cases isu ĩngwendaa kũtavya public kana syĩkw'o, na ala mo mekũna kĩu kya ũkwata ĩvuso ya ũtũmĩa andũ ma taxi naĩ, no tũendee na ũmanya nzĩa ila tũtonya ũmakwate, nũndũ amwe no customer na no andũ twĩsĩ. Ĩngĩ ndakũlya atongoi ala manasakũiwe vo ngavana wa kaunti ya Masakũ na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ kũlilikana mawatho ala ũnathanĩte kwa ngwatanĩo ĩno na kũmeanĩsya kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩasya nĩtũneethĩiwe na ũsakũani mweũ na twĩkwatya mwako, twĩtha na maũndũ meũ nũndũ atongoi ala tũnasakũĩte na andũ manatũtavasya ithyĩ ũthũkũminĩ witũ maũndũ mana makatwĩka. Nĩtwaneenete na Wavinya ũla tũnamũsapotie mũno na MP Caleb, na nĩasya nĩtũkwatĩanĩa namo wĩsaĩthya maũndũ ala matũtavasya, nũndũ ĩtwendaa ona katika maũndũ ala mekĩka katika soko na ũthũkũminĩ, wĩsaĩthya atĩ na representation ya direct kũla maĩ, wĩsaĩthya tũyũthĩna nĩ issues sya insecurity, tũyũthĩna nĩ wĩa wa mawĩa, tũyũthĩna nĩ ũndũ soko twaĩle kwĩkalaa. Kwoou twĩ na wĩkwatyo mũnene. Ĩla methoo maendee na maũndũnĩ moo, nĩsĩ me na maũndũ maingĩ, nĩmeũlilikana kana ve o mũvea still ũũmahitaji. Kũvikĩa vu, mateleva ma taxi methĩĩtwe maivũthĩkĩwa na aingĩ moo kũtiwa nĩ thayũ kĩlingisinĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Livoti ya Dan yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na sya nĩ saa 2:34. Kũu nĩ saa 1:04 sya maũvoo. Maũvoo angĩ ta aa nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 sya ũtukũ. Kũu ndũkatĩte kũthi vaasa, Thyũmũanga o vanini, na ĩndĩ syonga masaa 3:30, twĩthĩana vaa ĩngĩ ũvilinginĩ. Nĩ mũvea kwa ala maĩlya vilingi wa maũvoo, ndekũlwa nĩwe Sharon Ndinda, ũla walyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa oyu, tiwa nesa.